Happy Sabbath. Happy Sabbath. Long care and Napa don't want to know Indianapolis school. Talk here, Piro Pastor Sam doing much no. Canali to Aviro Pastor Sam, that's a Gapio Pastor Sam, pick okay. Young one there. That may Pastor Sam, but Yoke Lesuro, Bama Lune, English Lune, Yo Biro Hoya made. Poor when will lie. Nine, Bama Sagane, the Yamahora, Javi, no? Javi Surole. Long care, don't let you know, meow meow, my dog hair, meow meow, my dog hawk hair is really. I don't have an excuse, I don't have an excuse not to be able to speak in Burmese. But anyway, I see that we have some young people and who might understand in English better, so I will try to mix it. It's the first time for me to do that, Anyway, I am happy to be here with you all. I hope that this will not be my last time. I hope to come back in the future. Pastor Sam will make it. What topic should I preach about? Pastor Sam said, why don't you preach on identity as Seventh-day Adventist? Seventh-day Adventist at the end of the Bedurile, Zure Chow, Lene, Nelly, Tiaholu Yamalalu. Anyway, today, so our topic will be our identity as Seventh-day Adventists. Seventh-day Adventists at the end of the identity, which Bamalu Bada Biambu Josa, Sagalon to Gum, Taloma Shootin, identity Zura. Chinoro, Bedurile, Zura, Mekumbo, together. Chinoro, Seventh-day Adventists were Bedurile. What is our identity? Chinoro, the cha at the end of the are we just another Christian denomination? Or is there anything different about us? As Seventh-day Adventists. Seventh-day Adventists at the end of the the cha at the end of the at the end of the Kula. Mahoyan, a two special calling that will be some of the question that we'll be dealing with. Anyway, whenever we talked about Seventh-day Adventists, we always have to go back in history, right? We'll start with William Miller. I'm sure you have heard of his name, William Miller. Baptist attendo, no? Baptist attendo attenda War of 1812, the town Shia ne Senate don't America ne Britain, no? UK through Sepweshi Gere. War of Britain, War of 1812. Eri donga William Miller sit that Picare, America to Eri donga Piating Mayonji. Deist. No, they call him a deist because he was like, maybe God exists, maybe he doesn't. Maybe even if he exists, he probably doesn't care about us. No. Tuya yungji charo. Payadaki she and Dama Payadinga Lurigo chimam hobu. No. But you know, did all my sheet at Pietanari, no, Yogari. A Mew Jim Payadaki machine, I Buddha. He doesn't believe that God could exist amidst so many troubles and problems and pain and death that we see. So that was William Miller. And then he joined the war. No? So in the War of 1812, as he was fighting against the British soldiers, and the British soldiers came from Canada. No, Canada, British Sedari Winlare. William Miller, America, Sedazuro, Canada, Bego, no? British Sedari type of win. And it don't have to be other so Tamayan Dines British soldier, British got Britain Setaria, America Setaria. They were more. They were so much more, like 3 times more or so. Below 3 times more. Donza la Pumiare, no British got la Setaria. So tu mima ha matiro ma vere no. Dice buema no. Since actually Donza Guarezuro Donza Jojo. No, I don't exactly know the number, but that's how many the British soldiers were. But anyway, the point is, he thought he was going to die. And then somehow, without anyone's expectation, the Americans won the war. America nangere. No? Seta dai no seta luyi no. Yi twa me so American seta ria punere da me tro nine dware.
So in his mind, William Miller is like, this is not possible, you know. So he started thinking, why am I still alive? No. He was fighting alongside his friends, and his friend died. No. Bullet. What's a bullet? Jesus. So since I am only alive because of someone who is in control of everything. You know, he started making the decision. So with that thought, after the war ended, he started studying deeper into the things about God and the nature of spiritual life. So ဆက်ပွဲပြီးတာနဲ့သူအဲ့လိုစဉ်းစားပြီးတော့ကျွန်တော်အသက်ရှင်နေတာ။ဆက်ပွဲမှာဝင်ပြီးတော့မနိုင်မဲ့ဆက်ပွဲကိုကျွန်တော်တို့နိုင်ပဲပြီးတော့ကျွန်တော်တငယ်ချင်းတွေတည်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အသက်ရှင်နေသေးတယ်။ဖယားတော့ရှိမှာပဲတဲ့။ဖယားမရှိရင်ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့။ဆိုတော့စိတ်ထားနဲ့သူစံစာလေ့လာတယ်။သူဘာဆုံးဖြတ်ချက်ချခဲ့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်စံစာကိုလေ့လာပြီးတော့လေGenesis chapter 1ကနေနော် Genesis ကဘာဦးကျမ်းအခန်းကြီး1ကနေစပြီးတော့စံစာတအုပ်လုံးကိုဖတ်မယ်။နားမလည်မချင်းဆက်မဖတ်ဘူးနော် until I understand every single verse I will not move on. So with that he started reading from Genesis 1, Genesis 2, Genesis 3, so on and so forth. စံစာကိုဆက်ဖတ်တယ်နော် So then he came to Daniel 8နော် Daniel 8:14 ဒန်ယေလအကြောင်းကိုဖတ်လာပြီးတော့အဲ့ဒီမှာသူဘာလေ့လာလဲဆိုတော့နော် the sanctuary, the cleansing of the sanctuary. What's the sanctuary in Burmese language? Tero နော် Tero အကြောင်းလေ့လာပြီးတော့1843နဲ့44ပတ်ဝန်းကျင်မှာ Tero တန်ရှင်းခြင်းနော် the cleansing of the sanctuary will take place သူအဲ့လိုဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ်ဆိုတော့သူအရေးအတွက်တိုင်းဆိုတော့သခင်ယေရှုလာမယ်တဲ့နော်အားလုံးသိပြီတင်တယ်စနေတင်းတွေနဲ့ So this is his home. I visited his home with some of my friends all the way in the Maine and Massachusetts area. And this is his house. And this is the chapel that they said. William Miller Chapel. No? His grave. Ogu. No? If you look at his tombstone, you will see the American flag. And beside his American flag is what? War of 1812. That's planted beside his grave, you know, his tombstone. So the Americans, I guess the government tries to honor the soldiers that have fought for the country, at least with the flag. You won't see a flag beside other, you know, graves, but beside William Miller's, there's the flag because he fought for the country. He was a brave man. No? So as he was reading the Bible, so we came to that conclusion. He came to the conclusion that Jesus was coming. Jesus was coming again. So, right, let's play a little clip here. Where's the volume? In the mid-19th century, a Baptist preacher, William Miller, traveled the country preaching that the second coming of Christ was close at hand. Tens of thousands believed he was right. The pivotal text that William Miller centered his apocalyptic lectures on was Daniel 8:14. Unto 2,300 days, and then shall the sanctuary be cleansed. Cleansed! And he thought the sanctuary was the earth, and it would be cleansed by the fires of the second coming. Miller's followers determined the cleansing would come on a single date, October 22nd, 1844. One of those who came to hear Miller speak was a young woman, Ellen White. And at that time, Ellen White, my great-grandmother, and the whole family went to hear him. They were all impressed. They were impressed by his sincerity, his knowledge of the Bible, his understanding of prophecy, and his ability to explain things clearly and succinctly. Described by the Holy Scriptures. Cleansing by fire. As October 22nd approached, true believers prepared to meet their God. Farmers abandoned their crops and livestock. Shop owners closed their businesses. Others simply threw away their money. Let me
night people gathered and waited to be united with their God. But the next morning, Ellen White and the others awoke to a world unchanged. She believed with her whole heart that Jesus was coming. She writes in her own writings, I went home and I cried all night. So what did we see there? They expected Jesus to come on October 22, 1844. October 22 1844 နော်တကယ်ယေရှုကြွလာတော့မယ်ဆိုတော့သူတို့အစင်သက်နော်စောင့်ခဲ့တယ် but Jesus did not come တကယ်ယေရှုမလာခဲ့ဘူး so သူတို့တကယ်ပဲစိတ်ဓာတ်ကျခဲ့တယ် so they call it the great disappointment right စိတ်ဓာတ်ကျခဲ့တယ်အိမ်မှာပြန်ပြီးတော့ Ellen White ပြောတယ်လို့နော်အိမ်မှာပြန်တော့ညအလုံးပေါက်နော်ငိုခဲ့တယ်တဲ့အဲ့ဒီတော့ကတော့ Ellen White မဖြစ်သေးဘူးနော် Ellen Harmon အဲ့ဒီတော့ကတော့ okay so the story continues in the meantime we also have someone named Joseph Bates နော် Joseph Bates ဆိုတဲ့လူတစ်ယောက်လည်းရှိခဲ့တယ်သူကတင်ပေါ်သား he was a sea captain ship captain he owned his own he owned his ship and he traveled around the coast of South America and between the Britain shores and the US shores. Anyway, he is also a very brave man. No, Joseph Bates is a very brave man. And he wasn't afraid of much things. You know, the reason why I'm emphasizing again and again that these people were very courageous, you know, will come to show its importance when it comes to their leadership in the church. You know, not sometimes, but most of the times when we look at the Bible, when God chooses people, he chose the brave. You know, ကျမ်းစာကိုလေ့လာရင်လည်းကျမ်းစာမှာဘုရားသခင်ကအသုံးပြုခဲ့တဲ့လူတွေကဘယ်လိုလဲ what's brave တတိရှိတဲ့သူတွေနော်တတိရှိတဲ့သူတွေဘုရားသခင်ကရွေးချယ်ခဲ့တယ်အဲ့လိုပဲ Joseph Bates လည်းတကယ်တတိရှိတဲ့သူတခါတော့ငါတဲ့နော်သူ story ကိုကျွန်တော်ဖတ်ခဲ့တခါတော့ကသူတင်းဘောပေါ်မှာနော်ဓမြတွေဝင်လာတယ်တဲ့ဓမြတွေဝင်လာပြီးတော့ဓမြတွေကသူ့ရဲ့တင်းဘောပေါ်မှာရှိတဲ့သူ့ရဲ့ဘယ်လိုလဲသူ့အောက်မှာသူ့နောက်လိုက်တဲ့သူတွေရဲ့ပိတ်ဆံတွေယူပြီးတော့နော်ငွေတွေရွှေတွေပေါ့နော်သူတို့ယူပြီးတော့ထွက်ဖို့သူတို့တနတ်နဲ့သူတို့ကိုနော်ဒီလိုလာပြီးတော့they pointed guns at him, you know, and he wasn't afraid. They pointed guns at his face, you know, like သူရဲ့ရှိမှာတနတ်နဲ့တောင်ဒီလိုချိန်တောင်မှသူမကြောက်ခဲ့ဘူး you know, he scolded the pirates. He scolded the pirates to give them back the money, and he convinced them. Can you believe it? That's how brave he was. ဓမြတွေကိုသူလုံးဝမကြောက်ခဲ့ဘူးမကြောက်တဲ့ပြင်သူတို့တနတ်နဲ့ချိန်တောင်မှသူကမကြောက်ဘဲနဲ့ပိတ်ဆောင်ပြန်ပေးဖို့သူကပြန်ပြောခဲ့တယ်နော်အဲ့လောက်ထိတောင်တတိရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်ဆိုတော့ William Miller ရဲ့တရားဟောချက်တွေသူလည်းလေ့လာတော့သူလည်းယုံကြည်လာတယ်နော်တခင်ရှုကြွလာမယ်တဲ့1844အောက်တိုဘာလ20ရက်နေ့ဒါပေမဲ့တခင်ရှုမကြွလာခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ he did not give up နော်ဒါသူရဲ့အိမ် the Fairhaven Massachusetts ခုတတိရှိနေတော့ပဲနော် if you want to visit there the Adventist Historic Society has bought this house and so this is a part of his hometown this is somewhat like the ship that he probably owned, you know,သူတို့ခက်တော့တင်ဘောthe style Charles Morgan ဒါတော့သူ့ရဲ့တင်ဘောတော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့ဒီပုံစံပေါ့နော်သူကတင်ဘောသားဆိုတော့ okay another person we need to look at is Ellen White we know the story Ellen White was a part of the movement so let's look at the clip a little bit how God was bringing her into the movement as well. Come on, play it. As Ellen White sought to understand what the disappointment meant, she had visions. Over her lifetime, she is said to have had 2,000 visions, which Adventists believe came directly from God. Those visions would help chart a course for the new church. She would often faint on the floor. They put a pillow under her head, and she would be
seemingly out of it. They would test and they couldn't see that she was breathing. And then she would come out of these and start saying what she had seen. In 1863, she had what is known in my circles as the comprehensive health vision that outlined a deeper commitment and to bodily health and an understanding of the close relationship between bodily health and spiritual wholeness. This vision on health was actually quite encompassing. It talked about a plant-based diet. It talked about the need for sunshine, about the need for exercise, cleanliness, about the need of reducing sugar and increasing vegetables and fibers in the diet. But for those early Adventists, this was a major lifestyle change. And even for Ellen White, I mean, her favorite food was meat and white bread. All right. So, after the great disappointment, they continued to study the Bible. သူတို့စိတ်အရမ်းကြခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျမ်းစာကိုဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာခဲ့တယ်အဲ့လိုနဲ့ as a result of that as they continued to study the Bible they came to an understanding that Jesus was coming soon but not on the specific date that they expected. If we look at the history, we also found a few individuals that you probably have heard of. The other person I want to mention today is James White, no? Ellen G. White ရဲ့ယောက်ျားပေါ့နော် Ellen G. White မဖြစ်ခင်မှာ Ellen Harmon နော်ဘာဖြစ်လို့ Ellen G. White လို့ကျွန်တော်ပြောတယ်လဲဆိုတော့ James White ရဲ့ last name နော်ယူသွားလို့ Anyway, James White was a young man who was active in the ministry. James White အမှုတော်ဆောင်ခဲ့တယ် Miller Rights Movement မှာသူလည်းနေရာမျိုးမျိုးကိုသွားပြီးတော့တရားဟောခဲ့တယ်နော်သူအဲ့လိုခရီးသွားပြီးတော့တရားဟောတဲ့ခရီးစဉ်မှာ Ellen White နဲ့ Ellen Harmon နဲ့တွေ့သွားတာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒါအတွက်ကြောင့်ခရီးသွားပြီးတော့အမှုတော်ဆောင်တာကောင်းတယ်နော် Anyway, the other person we need to look at is Rachel Oakes. Oh, sorry, I put the text in Mizo language up there. Rachel Oakes play a very important role when it comes to bringing the Sabbath doctrine into the Adventist movement. Adventist Surya William Miller ရဲ့နောက်ကိုလိုက်ပြီးတော့တခင်ယေရှုကြွလာတော့မယ်တခင်ယေရှုမကြာခင်ကြွလာတော့မယ်ဆိုတော့သူတွေကို Millerites လို့လည်းခေါ်တယ်သူတို့ကိုAdventist လို့လည်းခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတော့ကသူတို့ကအများစုကတနင်္ဂနွေနေ့မှာပဲဘုရားရှိခိုးကြတယ်စနေနေ့မှာသူတို့ဘုရားမရှိခိုးသေးကြဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့မသိခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ in the meantime there was a lady named Rachel Oakes သူက Seventh Day Baptist နော် Seventh Day Baptist အသင်းတော်ကနေလာတဲ့Adventist တယောက်ပေါ့နော်သူကWashington New Hampshire State မှာရှိတဲ့ Washington မြို့မှာရှိတဲ့ Pastor Frederick Wheeler ရဲ့ UR ကိုလာခဲ့တယ် Pastor Frederick Wheeler က Sunday နော်သူကတနင်္ဂနွေမှာပဲဘုရားရှိခိုးတယ်ဒီနေ့ကျတော့တဲ့ Frederick Wheeler တရားဟောတယ်သူတရားဟောတဲ့ချိန်မှာသူဘာဟောခဲ့လဲဆိုတော့ဟာဘုရားရဲ့ပြည့်ညတ်တော်10ပါးကိုငါတို့ကျွန်တော်တို့စောင့်ရှောက်ရမယ်တဲ့ယုံကြည်သူအနေနဲ့စောင့်ရှောက်ရမယ်ဆိုတဲ့တရားဟောခဲ့တယ် So he was preaching that we need to obey we need to keep the commandments of God the 10 commandments So Rachel Oakes နော်ဒီမိမRachel Oakes က pastor ဆင်မှာတွားပြီးတော့ pastor နော်ဆရာရဲ့တဲ့ဆရာပြောခဲ့တာနော်ဆရာပြောတာပြည့်ရတော့10ပါးကိုစောင့်ရမယ်ဆိုဒါပေမဲ့ pastor ကိုယ်တိုင်မစောင့်ဘူးတွားပြောခဲ့မိုက်တယ်နော်ဒီ Rachel Oakes နော် you yourself are not keeping the 10 commandments so pastor ဘာဆိုလို့လဲဟာ10 commandments ပြည့်ရတော့10ပါးကမစောင့်ဘူးလားတဲ့ So Rachel Oakes told him about the Sabbath နော်စစ်မှန်တဲ့ဥပုသ်နေ့ဟာစနေနေ့ပဲတဲ့ဒီမိမနော် Rachel Oakes pastor ကိုပြောခဲ့တယ်ဆိုတော့ pastor လေ့လာတယ်ဖြည်းဖြည်းလေးနဲ့လေ့လာတော့ pastor နောက်ဆုံးကြတော့ pastor လည်းလက်ခံတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့နော်နည်းနည်းလေးဆက်မပြောခင်မှာအားပေးချင်တာဒီမှာရှိတဲ့အမေတွေနော်မိန်းကလေးမိန်းမတွေအားမငယ်နဲ့နော်မိန်းကလေးမိန်းမဖြစ်လို့တရားမဟောတတ်ဘူးမပြောတတ်ဘူးမလုပ်နဲ့နော်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာ Seventh Day Adventist အသင်းတော်မှာ Sabbath doctrine နော်စနေနေ့စစ်မှန်တဲ့ဘုရားရဲ့ဥပုသ်နေ့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုယုံကြည်တာလဲဆိုတော့ဘယ်သူကြောင့်လဲတကယ်တမ်းဆိုမိန်းမတစ်ယောက်ကြောင့်နော် Okay let's continue the story အဲ့ဒီဘုရားကျောင်းကဒီမှာWashington ရွာမှာရှိတဲ့New Hampshire State မှာရှိတဲ့ဘုရားကျောင်းအခုတည်းရှိနေတော့ပဲနော်ဆိုတော့ဒီအသင်းတော်မှာရှိတဲ့ pastor ဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာတော့အသင်းသားအားလုံးကလက်ခံသွားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနေဟာဆိုရင်တဲ့
Adventist တွေထဲမှာ Sabbath ဥပုပ်နေ့ကိုစနေနေ့မှာဝတ်ပြုကိုးကွယ်တဲ့ Seventh Day Adventist အသင်းသားပထမအဆုံးတော့တင်းတော်လို့နော်သူတို့ဒီနေရာကိုမှတ်သက်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာသူတို့နော်ဒီ they place this stand birthplace of Seventh Day Adventist Church ပဲနော်1842ခုနှစ်မှာသူတို့စပြီးတော့ဥပုပ်နေ့နော်စစ်မှန်တဲ့ဥပုပ်နေ့စနေနေ့မှာဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ the great disappointment took place in October 1844 this was back in 1842နော်သူတို့စိတ်တကြတဲ့နေ့ကတခင်ယေရှုကိုမျှော်လင့်ခဲ့တဲ့နေ့တခင်ယေရှုမလာခဲ့တဲ့နေ့သူတို့ရေးတွက်တဲ့ဟာတော့1844မလားဒါပေမဲ့42မရောက်ခင်42ကနေစားပြီးတော့သူတို့ကတကယ်တမ်းဆိုစနေနေ့မှာဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့အမြင်မှာတော့ဟာတခင်ယေရှုကြွလာတော့မယ်ဆိုတော့ဒါပြောစရာမလိုတဲ့စနေနေ့ဟာဥပုပ်မှန်ကန်တဲ့ဥပုပ်နေ့ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောစရာမလိုတခင်ယေရှုကြွလာတော့မှာပဲနော်တခင်ယေရှုယုံကြည်ပြီးပြီတဲ့ဆိုတော့သူများစင်မှာတိတ်ပြီးတော့မပြောကြဘူးဒါပေမဲ့ Adventist တွေထဲမှာစနေနေ့ကိုစောင့်တဲ့သူတွေရှိခဲ့တယ်အဲ့ဒီတော့က Ellen White နော် Ellen White ပါတယ်James White ပါတယ်Joseph Bates သူတို့3ယောက်ဘယ်သူမှစနေနေ့ကိုမလက်ခံခဲ့ဘူးတနင်္ဂနွေနေ့မှာပဲသူတို့ဝတ်ပြုကိုးကွယ်နေတော့ပဲ Anyway we'll continue the story as we all know the story in 1843 they started preaching more 1844 Jesus did not come နော်သူတို့ဆောင်ခဲ့တယ်မလာခဲ့ဘူးဆိုတော့သူတို့စိတ်တကြခဲ့တယ် they were disappointed and as a result of that Adventist Millerites movement the group divided mainly into 3 groups နော်သူတို့ Adventist တွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်နော်အများကြီးရှိခဲ့တယ်1840အနေစားပြီးတော့အဲ့ဒီပတ်ဝန်းကျင်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ starting 1844 October 22 the group completely decimated they spread all over the place some of them they gave up တချို့ကတော့ဘယ်လိုလဲဘုရားတော်မယုံကြည်တော့နော်အဲ့လောက်ထိတောင်ရည်တွက်ပြီးတော့ကျမ်းစာနေပြောပြီးတော့သခင်ယေရှုလာမယ်လို့ပြောတာသခင်ယေရှုမလာဘူးမယုံတော့ဘူးတဲ့ဘုရားမယုံတော့ဆိုတဲ့သူတွေလည်းရှိခဲ့တယ်some of them said I gave up on faith I don't believe in God anymore but some of them some people like Turner and Hale they're called spiritual like Adventists so for them it's like Jesus already came in the spiritual form တကယ်ရှိဝိညာဉ်နဲ့လာခဲ့ပြီတဲ့သူတို့ရေတွက်တာမှားတယ်လို့မပြောချင်လို့ပေါ့နော်တကယ်ရှိလာပြီဝိညာဉ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကကောင်းကင်နိုင်ငံမဟုတ်ပေမဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ကျွန်တော်ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာနေထိုင်နေပြီတဲ့နော်တချို့ကအဲ့လိုယုံခဲ့တယ် some of them were like First Day Adventist Evangelical Adventist Church နော် Joshua V Himes သူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ကတော့သူရဲ့နောက်လိုက်တွေကတော့တနင်္ဂနွေနေ့ပါပဲဆက်လက်ပြီးတော့ဘုရားသခင်ကိုဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခဲ့ဒါပေမဲ့သူတို့ကတော့ဆက်လက်ပြီးတော့သခင်ယေရှုလာမယ့်နေ့ကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရည်တွက်တယ်နော် when is he gonna come then what's the date နော်ဆက်လက်ပြီးတော့ရှာခဲ့တယ်သခင်ယေရှုလာမယ့်နေ့ပြီးတော့တတိယ group ကတော့ Edson Bates နဲ့ White နော်သူတို့အမြင်မှာတော့သခင်ယေရှုလာမယ်ဆိုတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့သူဘာဖြစ်လို့မလာတာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာကြတယ်နော်သူတို့ရဲ့နောက်လိုက်တွေကနေ Seventh Day Adventist အသင်းတော်ထွက်လာတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းကျ1858ပတ်ဝန်းကျင်မှာ Seventh Day Church of God ဒီကနေထွက်လာတယ်ဘာပဲဖြစ်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာဒီသမိုင်းကိုလေ့လာရင်လေစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာအဲ့ဒီတော့ကသူတို့ကွဲတော့ကနော်အဖွဲ့3ဖွဲ့မှာကွဲတော့ကဒီအပေါ်ဆုံးနော် Seventh Day Adventist အသင်းတော်ထွက်လာတဲ့အဖွဲ့အနည်းဆုံးနော် they were the least these were big this group the First Day Adventists they were big they had huge followings they continued on to worship God on Sunday and they continued on calculating but the interesting thing is that the smallest group became the largest group in the end you know အဲ့ဒီတော့ကအနည်းဆုံးလူအနည်းဆုံးဖွဲ့ကကြာလာတော့နော်ကြာလာတော့ဒီနေ့ထိ Seventh Day Adventist အသင်းတော်ရှိနေတော့ပဲ this group they're all over they're spread anyway we can only credit that to the guidance of God ဘုရားသခင်ကိုးကွယ်ဘုရားသခင်ကလမ်းပြလို့ပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့နိုင်တယ်နော် anyway one other person that played a key role was Hiram Edson သူကတော့Port Gibson New York မှာရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်နော်ဒီပုံတွေ့ဖို့လား
တွေ့ဘူးလားဒီပုံ 7 day Adventist အသင်းသားတယောက်အနေနဲ့တွေ့ဖို့မှထင်ပါတယ်နော်တမိုင်းမှာကျွန်တော်ဗာတွေ့နိုင်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီအောက်တိုဘာလ23ရက်နော်22မှာတို့တခင်ယေရှုစောင်းခဲ့တယ်မလာခဲ့ဘူးစိတ်တကြတဲ့ချိန်မှာHiram Edson နဲ့သူတငယ်ချင်းတွေဆူတောင်းပြီးတော့နော်ဘုရားသခင်ကိုတောင်းတယ်ဘုရားသခင်ကရှင်းပြပါတဲ့ဘာဖြစ်လို့သခင်ယေရှုမလာတယ်လဲ Why didn't Jesus come? They prayed and they prayed and they prayed and they started studying into the sanctuary service even more carefully နော်သူတို့အထူးသဖြင့်နော်အထူးသဖြင့် William Miller ရဲ့ရည်တွက်ချက်ကိုပြန်ပြီးတော့လေ့လာတယ်ဆိုတော့ and then on that morning on the 23rd of October 1844 as he was passing through his farm he had an understanding to နားလည်လာတော့ဗောနော်ယူပါယုံလို့ပြောလို့ရမလားတော့မသေးချာဘူးဒါပေမဲ့ तू အဲ့ဒီသူ့ရဲ့ farm ကိုနော်သူ့ရဲ့လဲနော်သူ့တငယ်ချင်းတယောက်နဲ့စိတ်ဓာတ်ကြတဲ့အတင်းသားတွေကိုတွားအားပေးရအောင်အားပေးစကားနည်းနည်းလေးတွားပြောရအောင်ဆိုပြီးတော့သူတို့ထွက်သွားတဲ့ချိန်မှာ तू ကပေါက်သွားတာပေါ့နားလေသွားငါတို့ရည်တွက်ခဲ့တာမှားတယ်သခင်ယေရှုကြွလာဒီလောကကိုကြွလာပြီးတော့နော်တဲတော်ကိုတန်ဆင်းစေမယ်ဆိုတဲ့သတင်းစကားမှန်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနေရာဒီလောကကိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကောင်းကင်မှာရှိတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့တဲတော်နော်စစ်မှန်တဲ့တဲတော်မှာသခင်ယေရှုကတန်ဆင်းခြင်းလုပ်မယ်ဆိုတာကောင်းကင်မှာဒီလောကမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့သူနားလည်လာတယ်နော် he came to understand that it was not here on earth that Jesus was coming to cleanse in 1844 it was in heaven not here on earth so with that understanding he thought oh I can still believe in God နော်သခင်ယေရှုကြွလာမယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့တော့မဟုတ်သေးဘူးဒီနှစ်တော့မဟုတ်သေးဘူးဒီနေ့ကျရင်ကြွလာမယ်So with that understanding, he started encouraging his friends. You see, this is his house, tu ein Hiram Edson, no Port Gibson, New York, tu ye barn, tu ye le, no. So I thought, here I was. I thought, hey, maybe I should take a picture, right? You know, that boy yang gao me lo cho, that boy toa ya ke selfie. The chua de that boy Photoshop lo, ပြောချင်ပြောမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အထဲမှာဝင်လိုက်မယ်ဆိုတော့အထဲမှာကျွန်တော်ဝင်လိုက်ဒီနေရာနော်ဒီနေရာတိတိကျကျတော့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာအဲ့ဒီစစ်ဘယ်လိုလဲမှန်ကန်တဲ့ယုံကြည်ချက်သူတို့နားလည်လာတဲ့နေရာနော်အဲ့ဒါကျွန်တော်သွားခဲ့တယ်ဆိုတော့1844 December နေစပြီးတော့ Ellen G. White Ellen Harbon ကယူပါယုံစပြီးတော့ဘုရားသခင်စီကနေရခဲ့တယ် she started receiving visions and in her first vision နော်ပထမဆုံး vision ယူပါယုံမှာဘာတွေ့ခဲ့လဲမမဝေရဘာတွေ့ခဲ့လဲဆိုတော့ Advent movement နော် Advent people တို့ကကောင်းကင်နိုင်ငံကိုသွားတဲ့ခရီးလမ်းကိုယူပါယုံမှာတွေ့ခဲ့တယ်အဲ့ဒီမှာဘာတွေ့ခဲ့လဲဆိုတော့တို့ကမလွယ်တဲ့လမ်းခရီးနော် they were on a difficult journey but she said as long as they fixed their eyes on Jesus they were fine တို့နော်ကောင်းကင်နိုင်ငံကိုသွားတဲ့လမ်းခရီးမှာသခင်ယေရှုကိုအမြဲတမ်းတို့ကြည့်ရင်တော့လမ်းမမှားဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့သခင်ယေရှုကိုမကြည့်ရင်တချို့ကတော့ပြိုကျသွားမယ်နော် they also have a painting in this format this is the narrow road they were walking some of them are falling နော်တချို့ကတော့ကြားတယ်သခင်ယေရှုကအမြဲတမ်းမကြည့်လို့ you see there's the painting at the back there if you look at the back of this building there this painting is posted there this is a very Adventist painting if you look at the painting you will see our pioneers it's like Ellen White receiving vision from Jesus and somewhere here she is again here is Ellen White again anyway these are the paintings that describe our history as a movement anyway so as they started having received visions after visions with the guidance of God Joseph Bates became a prominent leader ခေါင်းဆောင်ဖြစ်လာတယ် Joseph Bates သူက Thomas Preble ဆိုတဲ့လူတစ်ယောက်ရဲ့ Sabbath track နော်စနေနေ့ဟာမှန်ကန်တဲ့ဥပုသ်နေ့ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို Joseph Bates ကလေ့လာပြီးတော့သူကစနေနေ့အကြောင်းကိုသူသိလာတယ်ဆိုတော့သူယုံကြည်လာတယ်ဒါပေမဲ့သူဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာချင်တယ်ဆိုတော့သူစဉ်းစားတော့သူလေ့လာတော့ပေါ့ဟာ Adventist တွေထဲမှာစနေနေ့မှာဝတ်ပြုကူးကြတဲ့အဖွဲရှိမလားမသိဆိုပြီးတော့သူလေ့လာတော့ဘာတွေ့သွားလဲဝါNew Hampshire မမေ့သေးတယ်မလားအဲ့ဒီဖျားเจ้าကျွန်တော်ပြတဲ့ဖျားเจ้าလေဒီဖျားเจ้าလေဒီဖျားเจ้าအကြောင်းကိုသူ
Joseph Bates ကတိလာတာပေါ့အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ Pastor Frederick Wheeler ကိုကျွန်တော်တွားရှာမယ်ဆိုတော့သူနေတဲ့နေရာနော် Fairhaven Massachusetts ကနေ New Hampshire မှာရှိတဲ့ Washington ရွာမှာစနေနေ့ဆောင်တဲ့ Adventist တွေကိုတွားရှာခဲ့တယ်အဲ့ဒီတော့က line ကြီးမလွယ်ခဲ့ဘူးနော်ကားလည်းမရှိဘူးဆိုတော့သူခြေချင်းနဲ့ပဲတွား He walked how many hours I mean in today's road it's like 45 hours so I guess he walked for about at least 2 days or at least 3 days you know on the way he probably stopped and sleep so နော်3ရက်လောက်တော့ကြာမယ်ထင်တယ်4ရက်လောက်တော့ကြာမှာနော်ခြေချင်းနဲ့နော်အဲ့လောက်ထိတောင်စနေနေ့အကြောင်းကိုသူလေ့လာခြင်းခဲ့တယ်ခြေချင်းနဲ့သွားခဲ့တယ်ခြေချင်းနဲ့သွားပြီးတော့နော် Pastor Frederick Wheeler ရဲ့အိမ်ကိုရောက်သွားတယ် Joseph Bates ကတကားကိုသွားနောက်တယ်နော်သွားခောက်တယ်အိမ်ရှင်တို့ရှိကြလားနော် I don't know if that's what he said but I'm sure he didn't say that anyway the pastor opened the door said come on in what do you want he said oh, I want to study about the Sabbath နော်စနေနေ့အကြောင်းလေ့လာခြင်းတဲ့ဆိုတော့သူတို့ pastor က Joseph Bates ကိုပြောပြတာပေါ့နော်ကျမ်းစာနေစနေနေ့ဟာမှန်ကန်တဲ့ဥပုပ်နေ့ဆိုတဲ့အကြောင်းလေ့လာတယ်ဆိုတော့Pastor Frederick Wheeler ရဲ့တားတွေကပြန်ပြောတဲ့အတိုင်းဆိုရင်တော့သူတို့နှစ်ယောက်နော် Joseph Bates ဝင်လာတာည10နာရီ17နာရီပတ်ဝန်းကျင်ဖြစ်မှာတဲ့သူအိမ်ရောက်လာတယ်သူ့သားတွေကမနေ့ပြန်ထလာတော့သူတို့မအိတ်သေးဘူးတဲ့သူတို့နှစ်ယောက်ညလုံးပေါက်ကိုစနေနေ့အကြောင်းစနေနေ့ဥပုပ်နေ့အကြောင်းလေ့လာကြတယ်တဲ့အဲ့လောက်ထိတော့သူတို့စိတ်ထဲမှာနော်ဘယ်လိုလဲဝမ်းသာတယ်ပြီးတော့ဘယ်လိုလဲthey were excited စိတ်လှုပ်ရှားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဖျားကိုချစ်လို့ပြီးတော့စစ်မှန်တဲ့ယုံကြည်ချက်ကိုသူတို့နော်ရှားချင်တယ်အဲ့လောက်အထိတောင်သူတို့ကလေ့လာခဲ့တယ်ညလုံးပေါက် Let me ask you have you ever studied the Bible all night long ညလုံးပေါက်ကျမ်းစာလေ့လာဖို့လားသူတို့ညလုံးပေါက်လေ့လာခဲ့တယ်ဆိုတော့သူအယမ်းပြောတယ်သူကဟုတ်ပြီတဲ့ဆိုတော့သူကလက်ခံပြီးသွားရင်စနေနေ့ဟာမှန်ကန်တဲ့ဥပုပ်နေ့ဆိုတော့တဲ့ဒီအကြောင်းကိုငါလည်းစပြီးတော့ဟောပြောတော့ပဲဆိုပြီးတော့ဒီ Joseph Bates အိမ်ပြန်သွားတယ်သူအိမ်ပြန်တဲ့လမ်းမှာနော်သူအိမ်ပြန်တဲ့လမ်းမှာဒီကျွန်တော်ရက်နေတဲ့နောက်မှာရှိတဲ့ဒီလမ်းနော်today they use this bridge over here ဒီအရှိတဲ့တရားကိုသူတို့ကားတွေကတော့သုံးပြီးဒီနေ့မှာတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီခက်တုန်းကတော့ Joseph Bates ကတော့ဒီမှာသူတို့လမ်းလျှောက်ရတယ်ဒီနားလေးမှာနော်ပုံပင်အတိုင်းဆိုတော့တမိုင်းအတိုင်းဆိုတော့ Joseph Bates ကဒီမှာပြန်လာတယ်တဲ့ဒီလမ်းလေးမှာနော်သူ့အိမ်ဘက်ကိုပြန်လာတယ်သူ့အိမ်ဘက်ကိုပြန်လာပြီးတော့ Joseph Bates ကနော် Joseph Bates သူအိမ်ပြန်လာတဲ့လမ်းမှာသူရွာမှာရှိတဲ့လူတယောက်ကတွေ့တာပေါ့နော် Joseph Bates ကို Hi Joseph no hi Bates how are you နော်နေကောင်းလားတဲ့ What's up ဆိုတာပေါ့နော်ပုံမှန်မိကွန်းစွန်တော့ဘယ်လိုဖြေတင်တယ်လဲနေကောင်းလားဆိုဘယ်လိုဖြေမလဲကောင်းတယ်နော် How are you What's up oh, I'm fine I'm just walking No he did not answer that သူဘာဖြေခဲ့လဲသိလားနော် Joseph ပဲသူတကယ်ချင်းဒီမှာတွေ့တော့ Joseph What's up What's going on နေကောင်းလားဆိုသူပထမအုပ်ဆုံးဘာပြောခဲ့လဲဆိုတော့စနေနေ့ဟာမှန်ကန်တဲ့ဥပုံနေ့ဆိုတော့ငါတို့စောင့်ရမယ်တဲ့ That was his answer to the question Hey how are you ဘာဖြစ်လို့ပြောခဲ့လဲနော်သူစိတ်ထဲမှာနော်သူအိမ်ပြန်လမ်းခရီးတစ်လျှောက်လုံးသူဘာစဉ်းစားလဲဆိုစနေနေ့ဟာမှန်ကန်တဲ့ဥပုံနေ့နောက်စောင့်ရမယ်အဲ့ဒါပဲသူစိတ်ထဲမှာရှိတော့တာ With that he started writing he started pouring his money သူရှိသမျှအကုန်လုံးနော်သူရှိသမျှပစ္စည်းတွေရောင်းတယ်ပြီးတော့ပိစံအားလုံးရှိတဲ့ဟာကိုနော်စနေနေ့မှန်ကန်တဲ့ဥပုံနေ့ဖြစ်တဲ့အကြောင်းရေးမဲ့စစ်အတွက်နော် publishing အတွက်ဖြစ်စာအုပ်တွေအတွက်ဖြစ်သူရှိသမျှအားလုံးကိုတုံးခဲ့တယ် With that tract Sabbath tracts more and more people came to learn about the Sabbath It was because of Joseph Bates that Ellen White and James White became Sabbatarians. Now Joseph Bates ရဲ့အကြောင်း Joseph Bates က Ellen White နဲ့ James White တို့ကိုစနေနေ့အကြောင်းသင်ပေးလို့ဒါနော် Ellen G White လည်းစနေသင်ဖြစ်လာတယ်တကယ်တမ်းဆိုနော်အဲ့လောက်ထိတောင်ဒီလိုက Joseph Bates ကနေရာအရေးကြီးတဲ့နေရာရှိခဲ့တယ်တမိုင်းမှာနော် Adventist တမိုင်းမှာဆိုတော့ now let's look at the combination of all this So you remember Hiram Edson သူကဘာနားလဲခဲ့လဲ Sanctuary နော်တဲတော်အကြောင်းသူနားလဲခဲ့တယ်တခင်ယေရှုဟာသူဝင်တဲ့နေရာကောင်းကင်မှာရှိတဲ့တဲတော်ဒီလောကမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းသူနားလဲခဲ့တယ် Joseph Bates ကဘာနားလဲခဲ့လဲဥပုံနေ့ဆိုတော့သူတို့နှစ်ယောက်တွေ့ရအောင်တဲ့နော်
သူတို့နှစ်ယောက်တွေ့ရအောင်ဆိုပြီးတော့1845ပတ်ဝန်းကျင်မှာသူတို့တွေ့ခဲ့တယ် Port Gibson New York မှာရှိတဲ့ Hiram Edson ရဲ့နေရာမှာသူတို့တွေ့ခဲ့တယ်သူတို့အတူတူလေ့လာကြပြီးတော့နော်ဒီတယောက်ကဥပုပ်နေ့ကျောင်းကိုဝင်လာပြောတယ်ဒီတယောက်ကတဲတော်ကျောင်း sanctuary ကျောင်းသူတို့လေ့လာတယ်အတူတကွသူတို့ combine ပြီးတော့သူတို့ဘာတွေ့သွားလဲဆိုတော့နော်ကောင်းကင်တမန်3ပါးရဲ့တရင်စကားမှာရှိတဲ့နော်တရင်စကားဟာဆိုရင် sanctuary နဲ့ Sabbath ဥပုပ်နေ့နဲ့အားလုံး connection ရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့နားလည်သွားတယ် they came to understand that the Sabbath message and the sanctuary message can all be found in connection with the three angels message and that is what you call the Adventist doctrine because we believe that as a church our mission is to preach three angels message right as Seventh-day Adventists Seventh-day Adventists အတင်းသားတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့မှာရှိတဲ့တာဝန်ဟာပါလဲဆိုရင်တော့ကောင်းကင်တမန်3ပါးရဲ့တရင်စကားကိုဝေငှဖို့ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်မလားအဲ့ဒီယုံကြည်ချက်ထွက်လာတဲ့နေရာအဲ့ဒီ Hiram Edson ရဲ့နေရာမှာနော်သူတို့နှစ်ယောက်နဲ့တကယ်ချင်းတချို့နဲ့လေ့လာပြီးတော့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့စဉ်းစားရအောင်ဘာဖြစ်လို့လဲစဉ်းစားရအောင်ကောင်းကင်တမန်3ပါးရဲ့နော်ကောင်းကင်တမန်3ပါးရဲ့တရင်စကားကိုတွားကြည့်ရအောင်ကောင်းကင်တမန်3ပါးရဲ့နော်တရင်စကားမှာကျွန်တော်ဘာတွေ့နိုင်လဲ Revelation 14 verse 6 and 7 it said then I saw another angel flying in the midst of heaven having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth to every nation tribe and tongue and people right မြန်မာလိုဖတ်မယ်နော်ဗျာဒိတ်ကျမ်းခန်းကြီး14ငယ်6နဲ့9ဖတ်မယ်မိကြီးပေါ်မှာနေသောသူရိဟုသောအတီးတီးဘာသာစကားကိုပြောသောလူအမျိုးအနွယ်ခတ်သိမ်းတို့အားထာဝရဤဝံဂေလိတရားကိုဟောရသောကောင်းကင်တမန်တစ်ပါးကဖျားသခင်ကိုကြောက်ရွံ့၍ချီးမွမ်းကြလောတရားစီရင်တော်မူသောချိန်ရောက်လာပြီကောင်းကင်မိကြီးသမုတ်တရားနှင့်စမ်းရည်တွင်တို့ကိုဖန်ဆင်းတော်မူသောအရှင်ကိုကူးကွယ်ကြလောဟုကြီးသောအတန်နှင့်ပြောဆို၍ကောင်းကင်အလယ်၌ပြန်ဝဲလက်ရှိသည်ကိုငါမြင်၏တဲ့နော် What did the first angel say? The first angel said, fear God and give glory to him for the hour of his judgment has come and what did he say? Worship him who made heaven and earth and the sea and springs of water. ပထမကောင်းကင်တမန်ဘာပြောခဲ့လဲနော်သမုတ်တရားကောင်းကင်မြေကြီးအားလုံးကိုဖန်ဆင်းတဲ့ဘုရားသခင်ကိုပါလဲဝတ်ပြုတ်ကိုးကွယ်ကြပါတဲ့နော်ဝတ်ပြုတ်ကိုးကွယ်ကြပါဆိုတော့ let me ask you ကျမ်းစာကိုလေ့လာမယ်ဆိုရင်ဘုရားသခင်ကိုဖန်ဆင်းစဉ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာလက်ခံနဲ့เนาะကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လက်ခံပြီးတော့ကျွန်တော်ဘုရားသခင်ဝတ်ပြုတ်ကိုးကွယ်နိုင်မဲ့အချိန်တဲ့နာရီနဲ့နေရာပဲမှာလဲဥပုံနေမှာပဲဘာဖြစ်လို့လဲ Genesis ကိုကျွန်တော်ပြန်သွားမယ်เนาะကဘာဦးเจ้าပြန်လေ့လာမယ်ထွတ်မြောက်ရာเจ้าပြန်လေ့လာမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာတွေ့နိုင်လဲဘုရားသခင်ဘာဖြစ်လို့ဥပုံနေကိုကိုးကွယ်ကြဖို့အမိန့်ပေးထားတယ်လဲဘာဖြစ်လို့ပြည့်ညတ်တော်ပေးထားတယ်လဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူဟာဆိုရင်ဖန်ဆင်းရှင်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိနိုင်ဖို့မဟုတ်ဘူးလားနော်ဥပုံနေရောက်လာတိုင်းကျွန်တော်တို့မှတ်မိဖို့ရည်ကြည်တာအရာအားလုံးကိုဘုရားသခင်က6ရက်နေ့တွင်းမှာဖန်ဆင်းခဲ့တယ်ပြီးတော့တတမရက်နေ့မှာဘုရားသခင်နားယူခဲ့တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်တတမနေ့ကဘုရားသခင်အတွက်ဥပုံနေအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ဒီနေ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်အနာယူမယ်အနာယူပြီးတော့ဘုရားသခင်ဆိုတာကျွန်တော်ရဲ့ဖန်ဆင်းရှင်ဆိုတာကျွန်တော်ဘယ်လိုလဲနောက်တစ်ပံအောက်မြစ်ဖို့နော်ဘုရားသခင်ပေးထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ the first angel's message is basically in connection with the Sabbath နော်ပထမကောင်းကင်တမန်ရဲ့တရားတကယ်တမ်းဆိုဥပုပ်နေ့စနေနေ့နော်ဒီနေ့မှာဆိုရင်စနေနေ့ဥပုပ်နေ့တတမနေ့နဲ့အဆက်ဘယ်လိုလဲ connection a very deep connection and if we look at the sanctuary နော်တဲတော်ကိုကြည့်ပဲဆိုရင်တဲတော်ကအခန်းပဲနှခန်းရှိတယ်တဲတော်နှခန်း holy place and most holy place နော်အဲ့ဒီတန်ရှင်းဆုံးသောခန်းကိုကျွန်တော်သွားဝင်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီထဲမှာဘာတွေ့နိုင်မလဲကျွန်တော်တို့ပငယ်တက်တာနော် the ark of the covenant အဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်ဘာတွေ့နိုင်မလဲနော်အတန်ရှင်းဆုံးသောနေရာမှာကျွန်တော်သွားဝင်တယ်တန်ရှင်းတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့တက်တာရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာဘာရှိတယ်လဲပညတ်တော်10ပါးဘုရားသခင်တန်ရှင်းသောနော်ပညတ်တော်10ပါးရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာပညတ်တော်10ပါးထဲမှာတန်ရှင်းသောနော်တန်ရှင်းသောပညတ်တော်တစ်ခုရှိတယ်
ဖယားသခင်အောက်မေ့ကြပါဆိုလို့မိန့်ထားတဲ့ဟာဘာပြည့်ညတ်တော်လဲဥပုံနေပဲနော် So if you think about it, the three angels message, the Sabbath, no, and the sanctuary service, it's all connected. So the first angel, now ကျွန်တော်ငယ်ငယ်တော့တရားဟောဆရာတွေကကောင်းကင်တမန်၃ပါးရဲ့တရင်စကားနော် the three angels message ပြောကျွန်တော်အမြဲတမ်းကြားတယ်စနေတဲမှာကြီးလာတယ်ဆိုတော့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နားမလည်ခဲ့ဘူးကျွန်တော်ထင်တာတကယ်နော်ကောင်းကင်တမန်တောင်းကင်တမန်တကယ်ပဲကျွန်တော်တွေ့နိုင်တဲ့နေရာမှာပြန်ပြီးတော့လာအော်မလားလို့ကျွန်တော်ထင်ခဲ့တယ်နော်ဒီအတိုင်းဆိုတော့လူပဲနော်ဒီမှာပြောတာနော်ကောင်းကင်တမန်အော်ခဲ့တယ်တဲ့ကျန်စာကျွန်တော်ထင်တာဟာဒီနေ့နေ့ကျန်ကောင်းကင်တမန်၃ဦးလာပြီးတော့နော်ကောင်းကင်တမန်၃ပါးဘာလို့လာပြီးတော့ဟာချစ်အော်မှာကျွန်တော်တွေ့မလားကြားနိုင်မလားကျွန်တော်စဉ်းစားဟာကျန်စာပြောချင်တာအဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးနော်တကယ်ကောင်းကင်တမန်လာပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့အော်မှာမဟုတ်ဘူးဒီကျမ်းဘာပြောချင်လဲဆိုတော့နော်ကောင်းကင်တမန်၃ပါးရဲ့တရင်စကား in the midst everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth every nation tribe tongue and people နော်လူအသီးသီးဘာသာစကားကိုပြောတော့လူအမျိုးအနွယ်ခတ်သိမ်းတော့အားတဲ့ပြောမဲ့တရားကောင်းကင်တမန်လာဟောမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့နော် we are the people to proclaim this message Amen. we no you my friend and me God has given us this task ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ဒီတာဝန်ကိုပေးတယ်ကောင်းကင်တမန်၃ပါးရဲ့တရားเนาะတရင်စကားပထမအဆုံးကဘုရားသခင်ကိုဝတ်ပြုတ်ကိုးကွယ်ကြပါဘုရားသခင်ကိုစစ်မှန်တဲ့ဝတ်ပြုတ်ကိုးကွယ်ခြင်းနဲ့ကိုးကွယ်မယ်ဆိုရင်ဘုရားသခင်ပြောထားတဲ့အချိန်เนาะပြောထားတဲ့အချိန်နာရီမှာဘုရားသခင်ဝတ်ပြုတ်ကိုးကွယ်ကြဖို့လူတွေကိုကျွန်တော်ပြောဖို့ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတယ်ဥပုပ်နေ့အကြောင်းစစ်မှန်တဲ့ဥပုပ်နေ့အကြောင်းလူတွေစီမှာကျွန်တော်ပြောဖို့ရည်ကြည်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမရောက်ခင်မှာเนาะ before we preach about the Sabbath before we preach about any of the commandments what do we have to remember it is everlasting gospel เนาะကျွန်တော်တရားဟောတဲ့ချိန်မှာစနေနေ့ပြညတ်တော်အဲ့ဒါအရေးကြီးဆုံးမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအကြောင်းကျွန်တော်မဟောခင်မှာကျွန်တော်မှတ်မိဖို့ရည်ကြီးတာဒီတရင်စကားပါလေ evangeli tawra evangeli gospel what is a gospel evangeli ဆိုတာပါလေ what is a gospel it's a good news of Jesus ဆိုတော့ဥပုံနေအကြောင်းပြည့်ငတ်တော်စေပါအကြောင်းသူတွေစင်မှာကျွန်တော်မဟောခင်မှာသခင်ယေရှုရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကြောင့်ကျွန်တော်အရင်ဆုံးဟောဖို့ရည်ကြီးတယ် you remember here having the everlasting gospel ဆိုတော့စနေတဲ့အနေနဲ့ seven day Adventist အသင်းတော်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ focus ကျွန်တော်ရဲ့ပထမအဆုံးအရေးကြီးဆုံးယုံကြည်ချက်ပါလဲဆိုတော့ everlasting gospel ပဲ okay I'll go quick I've been preaching long all right I know all right အထူးသဖြင့်ဒီနေ့ခေတ်မှာဆိုရင်အထူးသဖြင့်လူငယ်တွေအသင်းတော်ကျောင်းမှာမတက်ကြဘူးဆိုတော့ကျောင်းမှာသွားရင်တော့ဘာပြောကြမလဲနော်လူတွေဟာဘုရားသခင်ဖန်ဆင်းတာမဟုတ်ဘူးနော် evolution တဲ့မြောက်ကနေနော်မြောက်ကနေပြောင်းလာပြီးတော့ကြီးလာပြီးတော့နောက်ဆုံးကျတော့လူဖြစ်လာတယ် that's a process of evolution you know natural selection right ကျောင်းမှာတင်တယ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကတော့ဒီတွင်တင်ချက်ပါလူငယ်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဘာတွင်တင်တယ်ဆိုတော့ဘုရားမရှိဘူးဖန်ဆင်းရှင်မရှိဘူးတဲ့ဒီကဘာအခုခေတ်မှာဖန်ဆင်းရှင်မရှိဘူးလို့ပြောတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ seven day Adventist အသင်းတော်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ကပါလေမဟုတ်ဘူးဖန်ဆင်းရှင်ရှိတယ်ဆိုတဲ့သတင်းစကားကျွန်တော်ပြောဖို့တာဝန်ရှိတယ် we are in the best position to preach about this all right so the message is Revelation's urgent end time messages obey God glorify God and worship God all right okay second angel and another angel followed saying Babylon is fallen that great city because she has made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication no many nations have drank the wine I wish we have time but this is not our topic today so we'll skip next time anyway we'll go to the last one right Revelation 14:9 and 10 then a third angel a third angel followed them saying with a loud voice if anyone worships the beast and his image and receives his mark on his forehead or on his hand he himself shall also drink of the wine of the wrath of God ဆိုတော့တားရဲ့တစိတ်เนาะတားရဲ့ the mark ရှိတဲ့သူတိုင်းတော့เนาะပြည့်စည်ခြင်းကိုရောက်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်အနေနဲ့တ
တာဝန်ရှိတာပါလဲဆိုတော့ဒီမှန်ကန်တဲ့ယုံကြည်ချက်ကျမ်းစာနဲ့ကျွန်တော်တည်နိုင်တဲ့တာရဲ့အကြောင်းပြဖြစ်ဘုရားသခင်ချီးချင်းမြတ်တာအကြောင်းစစ်မှန်တဲ့ဝက်ပြုတ်ကူးကွယ်ခြင်းဥပုပ်နေအကြောင်းကိုကျွန်တော်လူတွေကိုကျွန်တော်ပြောပြဖို့ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတယ်ကျွန်တော်မပြောဘူးဆိုရင်တော့လူတော်တော်များများဒီအကြောင်းကိုမသိဘဲနဲ့နော်နောက်ဆုံးတော့ကာလရောက်လာတဲ့ချိန်ကြရင်တာရဲ့တစိမ့်ရရှိမဲ့သူတွေအများကြီးရှိတယ်ပြီးတော့တခုကျွန်တော်သိဖို့ရည်ကြည်တာ 7-day Adventist အသင်းသားဖြစ်တာကောင်းကင်နိုင်ငံတက်နိုင်မဲ့လက်မှတ်လားဟုတ်တယ်လားတချို့ကတော့ထင်ကြရနော် Sabbath School စာအုပ်ထဲမှာနာမည်ရှိလို့ကောင်းကင်တက်မယ်လို့ထင်ကြမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဘယ်အသင်းတော်မှာပဲနေနော်စနေသင်းပဲဖြစ်ဖြစ် 7-day Adventist အသင်းသားပဲဖြစ်ဖြစ်မဖြစ်ဖြစ်ကောင်းကင်နိုင်ငံတက်နိုင်မဲ့လမ်းခရီးလက်မှတ်ကသခင်ယေရှု But what makes us different as a church, as a movement, is that we have been called specifically, especially for the last days. စနေသင်းဘာဖြစ်လို့ထူးခြားတယ်လဲဆိုတော့နောက်ဆုံးသောကာလအတွက်လူတွေကို warning people နော်လူတွေကိုသူတို့နေတဲ့မမှန်တဲ့နော်မမှန်ကန်တဲ့ယုံကြည်ချက်ကနေသူတို့ကိုခေါ်ထုတ်ဖို့ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတယ် Not because we're better, not because we're more handsome. ကျွန်တော်လှလို့နော်ကျွန်တော်လူကြီးများလို့ no မဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ဘုရားသခင်တာဝန်ပေးတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုချစ်လို့ဖြစ်တယ် Anyway သခင်ယေရှုကြွလာတော့မယ်မကြာခင်ကြွလာတော့မယ် We don't know when Jesus will come. But when Jesus comes, when Jesus does come, I hope you and I will be there ready to meet him, right? We have a message to share. ကျွန်တော်တာဝန်ရှိတယ်သခင်ယေရှုကြွလာမယ့်ချိန်ကျွန်တော်မျှော်လင့်ရင်အဲ့ဒီချိန်ကိုမျှော်လင့်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်နေ့တိုင်းနေ့စဉ်ပြင်ဆင်ကြရအောင်နော် Can I play one last video as I close? I'm sorry, I've preached longer than I expected. It's because I translated myself. I'll excuse myself. After Jesus returned to heaven, his disciples remained with the awesome task of taking the gospel to the whole world. Filled with the Holy Spirit, these men and women proclaimed the message they had received with boldness and power, reaching out to all corners of the then known world. But it was not without great opposition, first from the Jews, then from the Roman state. Many Christians were faithful to the point of death, suffering torture and humiliation from cheering onlookers at the Circus Maximus in Colosseum in Rome and throughout the empire. However, the blood of the martyrs only paved the way for the further spread of the gospel. After years of persecution by the Roman emperors, one of them, Constantine, professed conversion to Christianity in 312 AD. Now Christianity became popular, but it resulted in many pagan practices and symbols entering the church, particularly in Rome. The Bishop of Rome assumed more and more power and authority and began to oppose and oppress all who recognized Jesus alone as the head of the church and who accepted the Bible alone as the supreme authority. To escape this increasing persecution, God's true people withdrew to the wilderness areas of Europe. In northern Italy, the Waldenses took refuge in the mountains. While many were slain, the light continued to shine in the darkness. God was still in control, and he began to raise up men like Wycliffe, Huss, Tyndale, Luther, Calvin and Zwingli to stand for his truth. They stood for the Bible alone, faith alone, and Christ alone. In 1798, in fulfillment of Bible prophecy in the book of Daniel, the religious and political supremacy of the Roman Church was temporarily reduced when General Berthier removed Pope Pius VI from his throne. Consequently, in the decades that followed, there arose a great awakening of interest in the prophecies of Daniel, and many were convinced Jesus was soon to return. In the United States, the Baptist preacher William Miller was joined by hundreds of other preachers in their expectation of the return of Jesus in 1844. However, when Christ did not return in 1844, further Bible study led a small group to discover that Christ's ministry in the heavenly sanctuary was an explanation for their great disappointment. They discovered that the Bible taught that the seventh day was the Sabbath that Jesus had set aside for his people. Slowly they came to understand that their mission was to preach the three angels' messages of Revelation 14. Their goal as Seventh-day Adventists was to preach with power the everlasting gospel and to prepare the world for Christ's return. More than 160 years have now passed,
Years that have brought 2 world wars, numerous military campaigns, financial depressions, the rise of atheism and secularism, as well as a booming world population, with natural disasters increasing in frequency and intensity. Today, the Church's mission and message is more relevant and urgent than ever in its history. Jesus is coming soon, and the world must be warned. Prepare to meet your God. Prepare to meet your God. Thank you. May God bless you all.